Gqoke, gqoke. Ngcono lisale liyenze Manje likubonayo. kuyahlala sengithola indlu igcwele. Hayi, ingahlala mina semphuma angizwani labo la. Wangahlali phansi, hlala phansi wena sibali. Badom bamphikisa. Badom sterek. Ngcono lisale. Abantwana bakathesi. Uyabona into engikhangelane layo. Nampotsha sidomu yini idomu le? Linjani mama? Sikhona baba linjani? Selenze njani futhi? Unkosikazi hlala ngikhuluma mama ukuthi kayekele usibali. Uyabe lokhu emthethise emthethise. Kuhamba njani nkosikazi? Usibali wakho lowo baba ngihambe laye esibhedlela kodokta. Kudokta. Ye, kuthiwa uzithwele. Ah? Ngikade ngikukhuluma lalo mama ukuthi angincedise. Ngibe kwazi umnikazi wesisu mbani. Ukhuluma lo mama. Ye. Hayi mina ngazi ukuthi ukathi vele yena usibali ukuthi sengaba le ndoda. Ah, mina kangikwazi. Yikho la ngihlela ngisithi khulumani lo sibalo wenu, khulumani lo sibalo wenu. But khanya ngala So bathe sisile how many months? Sisitsha sisesincane. Eh, sisesincane. But angizange abuze kwenyanga khona ukuthi ngihle ngatshela ukuthi uzithwele vele ngihle ngasala sengiyethukile lami sengizibuze manje kuthiwani makunje. Manje liyabona mama nxa sokunjelani kunzima. But kuzofuna ukuthi umntwana ancengwe kuhle abuzweni ukuthi indoda yakho i-boyfriend ngubani. Uzamchaza. Uyabe esechaza ukuthi hayi i-boyfriend yami ngubani, i-boyfriend yami ngubani. Manje inkinga u-stubborn, u-rude. Asoze vele akulale njengosisi wakhe, asoze mama. Abantu izelamani lapha. Kasoze. Ngudade wabo. Udade wabo mphumbu. Bayelamana Anti so. ngokulandela usibali vele. Ye, nguye ongilandelayo. So vele asoze amlalele. Kasoze. Lami ngiyake ngizame ukuthi sibale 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 please sibale kazwisisi ngoba vele udade wabo. Ah manje kunzima ke. Umbizeni abuye lapha sikhulume laye. Ngcono ngimkhathi lokuthi Hayi akumbize sizwisise kuhle shuwa. Siyakhuluma laye kuhle but ukulwa ukuthi umntwana nxa even nxa engazithwala nje unkosikazi angaqhubeka emphusha. Kuyakwanisa ukuthi kube nzima. Mahlalela. Uyezwa engikuzwayo? Iye ngizwa. Usho ukuthi wena uwazi. Hayi mama nxa zokunje mama kuzakani mina ngalitshela ngiyabe ngibona lani ngadobha something yet mina. Okunye ngalitshela ngathi ginyani ilitshe mama. Izaginya kuze kufike nini? Hayi mama jekela usibala lami ngizakhuluma laye. Ngimbonise ukuthi ubuntu. Yabona. Uzambonisa ubuntu kodwa isisu siyakhula phela. But Siyakhula. ngalingeka mama ngusibali wami. Futhi angila something ndabenza nginika something. Iye uzanginika kodwa umntwana phela uzazalwa. Ufuna uyise. Yikho kusabonakala mama baningi abakhulisa abantwana abangasibo babo. Uzathatha njani ibhesi? Mama lina yekelani ngayithinti indaba le. Ngoba kwazi ukukhula phela inkosikazi khona zokusibanzi. Thina okunye mama felani ngaphakathi. Ya Okunye khalani ihamba njenge-ambulance mama ngoba okunye lingafuna ukuthi likuthathe. Liyabe seliyangichithela umuzi wami. Ngusibali wami lami ngalingeka. Oh. Lami yabe ngilibona mama. Ngiyacela ginyani ilitshe. Hayi zaginya kodwa kunzima indawo zombili. Hayi ginyani. Indawo zombili kunzima. Kunzima lingamtsheli unkosikazi. Unkosikazi nxa engatshelwa.